Assalamu alaikum. Vulga zao. Awe cyclone bakanav. Asara handa. Amni tany mahito aby po mavavy mahito aby. Oboka misy député Ambilibe. Ino mo tegna niasan'ny député n'Ambilibe io? Mpitondra fanjakana nampidiky vedette zegny ao am pont roe mahito mavavy ndraiky araiky alohanana regny. Ke mpitondra fanjakana zegny misy vedette ao, vedette aby io magnefa 500 mitsaka regny. Za mitolika am fanjakana baka ny mahagaga za moa. Anareo fanjakana tsy haiko ino hantony. Anareo nampidiky vedette ary. Ino koa maviany vedette magnefa olo itsaka baka ambadika ela ty andegnila ary. Efa nareo responsable vahoaka. Anareo koa te responsable vahoaka jusqu'à pont io vita. Anareo nampidiky vedette olo mitsaka mpo amabava ary magnefa 500. Ino mo antony anareo fanjakana? Nahagaga baka, c'est des questions mipetraka. Ino antony anareo fanjakana? Vahoaka anareo mijaly, tsy hita anareo, ataonareo sady tsy hita. Zio déviation jiaby nataonareo nindesiny rano. Tsy solution amizay anareo mivahoaka, vahoaka mijaly nampidiky vedette anareo magnefa 500 olo araiky mitsaka. Ino mo mafanjakana anareo zafady? Olo baka agnila ty ande agnila ary paka agnefa koa. Efa anareo fanjakana nandefa raha ande edena vahoaka. Allo raha nedenareo vahoaka aby io adisoa io sitrany. Ambilafo zegny zay vahoaka zay idemelde. Ambilafo zegny tous les moyens sont bons. Na milimon eky zay, na mapanonga lamba zay mitsaka ary, na mankidona zay tsaka ary. Ambilafo eky zay fa tsy ene ino varany mafanjakana anareo. Madagascar. Atsika nefa fa tsy haiko karakory atao ikoragny. A Madagascar na loziny magnamboatra bisikilety tsisy. Tsika tsidika amy raha papa loziny magnamboatra bisikilety amitsika tsisy. Mpitondra fanjakana mahita Madagascar manjoso. Amin'ny tananan'olo sasany vahoaka ny fanjakana. Fa Madagascar vahoaka tsisy dikany amindreo. Tsisy mafanjakana vahoaka. Ny fanjakana ne vahoaky. Fanjakana egali gendarme. Gendarme egali kalaky. Basse pistolet arme. Zay fanjakana vahoaka mvola agnaboagna basy. Ty ho velogno va ty ho maty. Mbala reky babanao biena apokako lohanao. Gendarme me menace
vahoaka. C'est normal, vahoaka tsisy basy, vahoaka tsisy matériel. Fa rô managna vava ivolagna, vavandô ivolagna, menacegna amy basy na menacegna ampidirigny prison, zay no misy jery, zay ny bebe vava, zay ny olo kotintandesan'olo samborigny gadregny. Atsika Madagasikara fa tsisy raha pare. Secret amitsika fa izy fa malolololy. Siramambily be itatsika io chinois mitondra izy. Atsika tsisy raha leotsika amboarigny. Tsisy. Ity asa raiky mba leotsika amboarigny. Tsisy mba l'usine cacao mba favaza nisy l'usine cao une café favaza sikim panamboatra savon favaza l'usine coton favaza rajabi na panamboatra tomobile atsika teo favaza. Atsika zio namboa raha raiky mba tantarany Madagasikara tsisy. Antena amy tanana misy zay ty, anao mizaha reportage, ireo magnaboaka reportage amy tananandreo, anao mizaha hoe antena mizaha reportage Madagasikara tsisy reportage mandeha mba ahaizan'ny vahoaka ity raha nandalo ta Madagasikara teto ta Milan karazegny tsisy reportage. Fa reportage hitatsika ny Madagasikara ny boan'ny Facebook ty, olo mandeha agnaty ala izy magnano vidéo mangala sary zegny mba nahitanay zao reportage Madagasikara. Tsisy fanjakana mba mangala andraikity mba magnano raha mba mpody raha jiaby raha depuis karaha ataondreo tanàna Manjoso ro miady tanànandreo. Ino moa aviany vaza Charles de Gaulle. Tantara Charles de Gaulle. Ino antony tamiziny tondra natiaban'olo izy ka tantara na Charles de Gaulle ziska zao tsy maty. Nierovany tanànanana France ty. Naty izy vahoakany la France jiaby nalahelo. Misy tantara izy. Raha kotiny azotsika ono anareo mpitondra, fanjakana volaniko anareo mpitondra, na za na anao mpitondra na reyano na zovy atsika amy dunia ty touristy, anao koa zegny nitondra, anao nitondra ambila exemple tsara amy tanànanao. Un jour anao maty tsadinan'olo. Hitanareo betibeky toaty nisy fata France teto. Ino ny Lopez, ino ny viavy zao ve Marie Lopez. Zamany tsy haiko zao Lopez naty betibetiko matoela igny naty. Olo jiaby ravoravo mitondra pancarte ro ravoravo ro nalahelo zanany aby mao ro babane naty dagny vahoaka jiaby ravoravo. Anao zegny le rasiste raha tsy jery anao naty ravoravo olo
loso eky be na tsy fagnabe igny ro. Le Pen, tu sais que Le Pen, j'ai Le Pen, ya. C'est que j'ai zaman Le Pen, tu sais que la famille Le Pen, ils n'ont pas vraiment le diable. Faut te rats fagan. Karatonjo amni fitundanga ni presidentika Andra Joel. Anon mon frère, un jour, anon mati. Na zambu mati. Mbakotni ano zengi president Madagascar. Mbakotni misi exemple tsara mbela no. Fa vola. Na no zo mamuru vola. Wan not lani, wan zanika not lani, wan taranika not lani. Si exemple tsara no amze date fatesa no fa un jour no mati ravravulu. Ataon'olo karaha zany tsy haiko za Lopez naty igny karaha igny ataon'olo anao naty lehibe be raha tsy fagnabe igny kota anareo mitondra atsika tokizany dans le monde atsika mais pauvre na autoroute fa tsisy tanàna tsisy autoroute namba magnana autoroute tsy leotsika na lalagna ray kely namboary lalagna fa vazaha io mbela tsy avoamboatra anao mahita tanànan'olo anao magniry aia zay zo io zay mijery tanàna misy zay ty amy tanàna misy atsika any tanàna libre misy rano mety amboliana zay tsy magnefa trano mihina raha frais amitsika any tsy manintsy normal anao miegny zay raha tadiavinao jiaby anao libre fa le problème tsika le fanjakana mitondra tsika ny mamorera tsika vahoaka na lalagna zany moaly nahita olo nagnano vidéo za tsy anao nagnaran'olo olo nagnano vidéo boka amy lalagna ramena boka morafeno izy mandeha ndraiky ny agnaraka lalagna ramena hitanao poubelle jiaby amy sisiny lalagna ambaniny mamodo makamba ary poubelle be zay amy sisiny lalagna agnarian'olo atry aia fanjakana amy sisiny lalagna atry miragna bezany tragno nandeha izy nava lolo avy amy croisement l'hôpital nadala nitsofotro izy nava amy gymnase nijotso izy azo amy fotsiny izy nava loloa antananandroany nijika agnaty izy lalagna loadoaka lalagna jiaby tsisy lalagna manjary agnivony tanàna ao efa anvily na anvily tsy basy lalagna miboaka eky fa na anvily ao fo mela lalagna magnano kotokotokotokotokotokoto zalahy fanjakana ny mahagaga zany tena a Madagascar baka fa tsisy olo masaky mivolagna zay olo mivolagna fa menasegna apidirigna amy prison voatery olo igny mangigny tsy masaky mivolagna
Lalam jut lalanga ramena ren lalanga kotis protection. Amri ban lalanga lavga diabatu o kotis protection rango ziska banyan. Tomobile mandea. Ver équilibre. Ba kotis mancheka mzing. Si latska banyan o latska yo banon bilbila banyan. Lalanga tis protection. Fanta kana tsimangan ra. Si sera tondo ro dono ro milaro nono ro velum karaivu. Fale tranquille quoi. Yinu mwan kuranga tika. Am lalinga bilube. No am poma vaveri. Nanga ptanga vedete mpanzakana. Mbela manyefa dimanzat ko vowoka mtsaka yo. Non. Adusona ro vedete na ro. Député na bilube pa umbota murengi. Ashimu. Inma vala na shimu yo. Sima vita miaru. Ashim pisulel kayini. Sima vita miaru. Bamvuli nga putanda panzakana. Ratona rotine putanda panzakana. Tsi normale. Ano député. Ni fidel na mbili beo. Si lani. Lan forse in. Na itonda voukano. Iyar voukano ashimu. Député na mbilibe si leu no. Ano maida raton fanzakana normal. Andra Zuela mbela mavanga mvawuka. Fotni vawuka tsimasaki mietski. Tsimasaki mvulino. Mvulino mavuz faingen. Zé uluvula fabdir prison firul nande prison. Mala yelo ni antena metatana na nulu. Ati na tanana itano or ville. Or ville amba labda. Avdu mala tanana avdu kom noze. Sis delistas. Misa moto, misa rano, tanana madiu tsara. Tsaundo tsara, tsauntol interdit. Interdit tsauntol. Que zamno président si sul ko tareng na ye ko chano fot na not si mareng tareng nu. Mba mangambla exemple ano anombe en place changer Madagascar you favor Madagascar tila no mon frère famartio nangu ni nangu mba mangambla exemple ano azovo gas antania azo president na rokomete vlomi fafanatizi Tsrana. Tsadinga nulu. Na tseka faratatu. Bala mazono peda. Tsrana. O zendo grana tonulu. Si sulek tsarovunulu. Dikanzengi. Anokoti tsarovunulu. Anoti nanganratsara. Na yini irati manzava. Tsaro vunulu. Tsrana zala. Tsrana kombala tetu zala. Irati manzava zala. Efa tsiene ula bze. Mbala mistantara zengi rumpetka. Mbala mande ziska joti. Am zafin zafitika mistantara ndo. Na yini wava tsima charu uljabiu. Si srana tofa, rompetka yo, rom zaposundro. Ambila exemple. Un homme tendre. Changer tanana nom boire. Bamis exemple tsara tono. Na lalanga. Si vita. Lalanga. Si vita. Lalanga. Vawoka madinga mayengam lalanga. Mbela mdzali. Lalanga yu. Ulu jabu mdzali amzu.
tsy ny manambola tsy ny tsy manambola mirana zay mivolagna eto malahelo amin'ny tanànatsika mamparary fô tanànanay tiany zava sambava mbongony cyclone ely ive maro sambava dobo na fanjakana amitsangana agnampy andeha monjo labigny zava reo agnatin'ny lakana andeha monjo nino manareo agnatin'ny lakana la polisy madinika alefa mandery tanàna tsisy kanaly raha problème mavoa olo amina sara ty mavoa rô koa amina sara avy ry mavoa rô amina sara avy des années tsisy michange mba kotiny hita tamitoagno ty dobo ve maro ty aia moa tany nampadobo izy ty sambava ty dobo aia tany nadobo izy ty atao kanaly atao lakan-drano atao kanaly vavana kanaly o 4 metre vavana kanaly izy magnary amin'ny tany agnariany agny tanàna tsy dobo zay tany misy tragno ndry poa ameza place antany hafa ro fanjakana koa maninterdit place ty koa fa tsisy tany metona vavana kanaly tsy azo agnamboarana tragno tsisy zay a Madagasikara zay tany tegna amboan'olo tragno izy magnamboatra izy magnano zay raha tiany atao ataony tanàna efa la loi misy amitsika eo fa la loi tsy appliquendro la loi an'olo jiaby andafy ty a Madagasikara fa la loi tsy appliquendro fanjakana tsy mizaha olo matoe aia manao mahita iry zoko vonjy mangala video tsy haiky marary iry zoko vonjy civil zoko vonjy antany za baka olo koa magnano raha hitako tsara za mangala izy iry zoko vonjy civily vahoaka magnano ny vita ny zoko vonjy mahita tsy haiko kibo mipirotsaka indesiny zoko vonjy agnaboany vola tahany misy tsy haiko sima andesiny zoko vonjy tahany raha ataony zoko vonjy io tsy asany zoko vonjy asany fanjakana na serom Madagasikara mbala vangenao serom bojoy serom vangena vahoaka karaha io mahina kilika vahoaka nany aloha izy midepasy mitatseky na fanjakana tsy magnano asanazy asa ataon'olo jiaby io mivadiky mangatangataka amin'ny tanàna jiaby igny olo magnano cotisation andeha agnampy olo efa asa agnaovan'olo cotisation igny asany fanjakana fanjakana tsy magnano asany vahoakandreo maty poripora rien tsy haiky madiny koty mbela voakarakara tsy avoakarakara tsy haiky andraikitrynareo fanjakana reny tsy zavanareo tsy haiky madiniky haviny Madagasikara amina mare roboka pour rien maty pour rien olo be efa mijaly olo be tsisy raha hoanigny olo be sahiragna mivadiky fitagnany Madagasikara zio mandeha Facebook olo jiaby misy problème magnano salangy tiato jingira agnampy olo ita olo andeha l'hôpital mampalahelo mamparary fô
antena mahita tanananakaty mandragnarana gn'anakory magnampy le olo magnampy fa le olo magnampy tsy vita iza olo anany Madagasikara efa le asany fanjakana président Fokotany an-tanàna zegny lehibe farany maventy président Fokotany nino ma président Fokotany izy mahera am Fokotanazy zegny tegna misy ajany président Fokotany ndraiky président république tsisy ajany karaha président Fokotany président république zegny itondasagna afatra yo izy vo mahe président Fokotany izy mahe raha am quartier nany izy mahe raha problème am quartier nany izy mahe raha tsy manjary am quartier nany izy mahe raha manjoso am quartier nany président Fokotany tsisy raha ataony président Fokotany kody magnotatra mandeha amina agnabonany magnotatra ndraiky avy mitondra mpanjakana farany olo madiniky izy magnano ty amoye hely agnarany tsy arany anao zala tsisy olo mijery anao Madagasikara olo miteraka anao tsy mijery anao fanjakana mitondra anareo tsy mijery anareo fa le raha avy fifidiana izy mivorona fidiana za lany izy ty mpandobla piena olo jiaby tsisy olo jireny karakory mataotsika ho tafaboaky ny tantara raha misy antena tsy tianareo efa fanjakana tsy mizava hoaka anazy mampalahelo tsaiky madiniky jiaby misy kilema jiaby io anao mitatsaiky togna roe misy kilema raha leony dokotera amboarigny na ody tsisy amy dokotera fanjakana tsy magnarevy sataba amboara tsaiky ty dokotera zarizary comprimé zarizary fitahana zarizary na raha miresaka amy vatagnan'olo zarizary iro zegny ilagn'ilan'ny fanjakana iro marary iro mitsaka folo misy moyen mandeha amy tany mitsakandro amizay tany tsaratsara hitandro mandeha Maurice mandeha France Maurice tanàna maty sy manjary mandresy Madagasikara fatiny Maurice La Réunion Comore mandresy Madagasikara tanàna mivolomitsika jiaby tanàna nampietsika jiaby losoro atsika mivadiky tavela atsika nahany hoantsika teteteky mbola ijaliatsika tegna andrano maro maventy amitsika tanànatsika tsisy rano fanjakana ndraiky mahita fanjakana magnano lalagna tsisy na autoroute araiky tsisy timba lalagna raiky mba ndesigny boaka tsisy tanao autoroute aty mety atao Madagasikara zay mandala amin'ny autoroute magnefa vola manomboanao amin'ny autoroute indesinao agnamboaragna lalagna amina marais tsisy mampalahelo ny tanànatsika rery avagnaby antena mivolagna marary fô zay mivolagna jiaby eto tiane Madagasikara tiako tsy atakaloko tanànan'olo aty tanànanaka tanindrazananaka fiera za gasy nagnino atsika zala magnambila tantara anao président de la Joël mandesinay tantara
tamiandany président Rajoelina ty mba mambelane stati zay tany misy anao na fa tsy otsika hitany zanaka mandrafotsika olo ty nagnavotro Madagasikara atsika tsy avoko enjour anareo mbaloso mba ampitan'olo stati azo ma ty za président nagnano teto ty nagnavotro Madagasikara tsisy zegny fa anareo manana tantara ratsy anontaniagna zao ma président azala président zay to tsisy raha anontaniagna akory président azala namorely Madagasikara anareo mivolagna tia tanindrazagna anareo lionareo gasy anareo mamorely tananandrazagna anareo tsy normal mampalahelo mandiniky Madagasikara malahelo fa tsy hainay taonay nity edy mety amianay vava mba mampatsiaro anareo tsao anareo mba matsiaro Madagasikara tsisy liberté zay olo mivolagna gadragna mbiagna atsika iavotro zay olo mivolagna menasegna irakoty nataotsika tsisy maresaresaka anao gendarme mafava mivaravarana anao ianao tipitipagna karaha laboly lera mpisobaigna laboly izy tsy mahay mitipika laboly izy ndray koa tipatipika olo hainy tipatipika olo tsisy droit de l'homme tsisy liberté mijaly totaly mijaly égaly mijaly fo zay ino mampivolagna zay mahita raha mandalo tafivolagna antena amin'alahelo antena raha saintena aminamagna mba magnambila tantara tsara anao mitondra enjour anareo tsio tantara anareo mba mipetraka teo re anjara moi te tanana zegny exemple bien fa teo re ano azana rasy tantaranao igny zegny koragnana akatanao resaka mampatsiaro ampitondra-panjakana zahava tananatsika Madagasikara fa tsika tsy kotiny olo ijaly fa fanjakana mitondra tsika ny mampijaly atsika malahelo zay mampitomoagny zay marandrena liva zay mpivolagna eto ataonareo dala zay ny adala va nareo ny adala zay koa tia tandrazagna anay fa nareo tsy tia tandrazagna anareo tegna problème io ialagna tsigny fa atsika tsy avotro koa tsy tontotry misy araiky matsiatsiaro ny fanjakana ato araiky aby tsy mety misy araiky tiagnano atirena araiky aty c'est normal atsika tavela fo mba koa ty miaraka mampanonga atsika diaby amboalitsika tananatsika tsara fa tsisy mpagnamboatra ezaka matoky za donc mba koa to misy tontotry eky anareo iza Madagasikara atsika ty fa mampalahelo atsika mahay miremitsy mahay mijaly igny afotranakavako aby napitapita fo ny amponakany amiako atsika tsy voatery za agnaraka ny tianareo fa za magnano ny tiako nambaroko anareo tiako Madagasikara io mbo avotro karaha zegny koragna avako tanao partager vidéo miriavagna amin'ny fanjakana atsika mbo hitandreo zavandreo tananatsika fa tananatsika marary karaha zegny wassalam